Haleluya, kâo hơ̆k mơak tơlơi bưp glaĭ ƀing ta amăng video anai. Anŭn, phrâo anai kâo bơni Ơi Adai mơ̆n hmâo tơlơi mơyun dưi bưp glaĭ ayŏng adơi, kâo nao ngui pơ Charlotte, ƀing găp kâo ƀơ̆ng huă dŏ sang phrâo. Ô, hơ̆k mơak mă ñu brơi, ñu phrâo blơi sang phrâo hiam. Kâo laĭ, ô, mơyun yơh Ơi Adai brơi ih hmâo tơnai hiam dơ̆ng, hmâo sang hiam dơ̆ng, sang phrâo dơ̆ng wă. Bơni Ơi Adai. Anŭn ta, kâo ƀuh tơlơi mơyun Ơi Adai brơi lu ană plei pla ta dŏ pơ čar Mi anai, ayŏng adơi ta, Ơi Adai tuh tơlơi mơyun dưi blơi sang, dưi blơi dêh hiam, kâo ƀuh lu ayŏng adơi đĭ dêh hiam soh. Kâo laĭ, wow. Kâo laĭ pran jua kâo, anai kâo laĭ mơ̆n kơ ñu. Anŭn, ơ, met wa adơi ayŏng, Ơi Adai khăp biă mă kơ ƀing ta. Ƀu djơ̆ kơ ƀing dŏ čar Mi đôč ôh, pơ Việt Nam dih. Anŭn phŭn ñu, kâo ƀuh pơ čar Mi anai, lu ayŏng adơi Yuan khăp kơ prăk kăk biă mă. Khăp kơ prăk kăk biă mă, mă bruă anŭn ƀu pơmĭn ôh, tơlơi pơkŏn pơmĭn prăk kăk lu hŏ, ƀu djơ̆ abih bang mơnuih ôh. Anŭn kâo laĭ brơi ƀing ta pơyom Ơi Adai ta phŭn ñu, sem duah Ơi Adai. Hră Ơi Adai laĭ, tơdah ta sem duah Ơi Adai, laih tơlơi tơpă klă ñu, dêh čar pơtao Ơi Adai blung hlâo tơlơi tơpă klă ñu. Tơlơi mơyun hiam Ơi Adai truh kơ ƀing ta rơnŭk anai. Lu ayŏng adơi ƀu thâo hluh kâo ñu laĭ, ô, jet đạo Tin Lành Thịnh Vượng. Kâo mă đạo Tin Lành Thịnh Vượng ôh. Kâo kiăng abih tơlơi mơyang Ơi Adai kâo kiăng mơ̆n. Yua kơ Ơi Adai kiăng ta mơ̆n, kiăng tŭ mă tơm tơlơi kông ngăn Yang Yêsu Krist hmâo song mă ƀing ta pơ kyâo bơrơkal. Yêsu jing rin ƀun kiăng ta jing mơdrŏng. Yêsu, Yang Yêsu ta arăng mưč mač kơ ñu, arăng ƀu kiăng ôh kơ ñu. Kiăng kơ Ơi Adai mă tŭ ƀing ta, Ơi Adai ƀu mưč mač ƀing ta dơ̆ng tah. Yang Yêsu arăng rơ̆t hil kơ ñu, kiăng Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Tui anŭn ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist anai. Ta či đaŏ tui tơlơi pơmĭn ană mơnuih, ta či đaŏ kơ tơlơi ană pơtô ană mơnuih. Ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi hiam klă Ơi Adai. Tui anŭn tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi hiam klă Ơi Adai, tơlơi hơdip ta ƀu pơplih ôh. Kar ih kơ nao jơnum, kar ih kơ nao đŏk hră Ơi Adai, kar ih iâu laĭ mơ̆ hrơi. Kâo mă bruă, thậm chí wơ̆t ayŏng adơi Mi, nao sang Ơi Adai, nao jơnum, đŏk hră, iâu laĭ, kâo iâu laĭ nanao, kâo ƀu thâo samơ̆ kâo rơngot đơi jet ñu laĭ. Kâo ƀu hmâo tơlơi rơnŭk rơnua ôh, kâo lĕ hơdip amăng tơlơi Yuan ñu laĭ sự đau khổ tuyệt vọng, Mi depressed. Gao lĕ tơlơi đau khổ tuyệt vọng. Anŭn kâo hơ̆k mơak ƀuh lĕ ayŏng adơi, sui thŭn anai ƀĕ pluh tơm thŭn ƀu ƀuh. Kâo mơ̆ng kâo dŏ ră anai lu mă kâo laĭ lĕ kâo gun anŭn lu wơ̆t ƀing ta pap mơ̆n kâo. Anai kâo ƀu hmâo ngă đơi YouTube ôh, kâo čang rơmang, thŭn anăp Ơi Adai, thŭn anai Ơi Adai brơi kâo lu mông, kâo kiăng biă mă, kiăng klah čun, yua Ơi Adai pơtô kâo lu biă mă, ơ ayŏng adơi met wa. Rĭm hrơi kâo pioh mông sem duah Ơi Adai, kâo hmâo mông sem duah Ơi Adai, laih kâo pơmĭn tơlơi pơhiăp Ơi Adai hrơi hăng mlam. Kâo bơni Ơi Adai yua kơ tơlơi mơyun Ơi Adai brơi kâo, Yuan ñu laĭ ân điển Ơi Adai brơi kâo, tơlơi Mi ñu laĭ the grace that God has given me to meditate on His word. Kâo, Ơi Adai brơi kâo tơlơi hơm pă kơ tơlơi pơhiăp ñu, hơm pă kơ tơlơi sĭt ñu, kâo bơni Ơi Adai biă mă. Yua kơ tơdah ta ƀu hao ôh, jing ñu ta ƀu hrup ta ƀu pơkian ôh, kiăng huă asơi ôh, ta khŏm hơm pă. Yang Yêsu ta laĭ mơyun hiam yơh, pô hlơi pô hơm pă kơ tơlơi sĭt, mơyun hiam, tơdah ih pă hơm pă tơlơi sĭt, yua hơget lĕ, ta či trơi, Ơi Adai či brơi ta. Tui anŭn kâo kiăng klah čun ƀu mơ̆n, pha mơ̆n kơ ayŏng adơi ƀing ta, kiăng ƀing ta thâo hluh pran jua Ama ƀing ta, kiăng thâo hluh Yang Yêsu Krist ƀing ta, kiăng thâo hluh hơget lĕ bruă Yang Bơngăt Hiam pơtô ƀing ta kơ dêh čar pơtao Ơi Adai. Ơ met wa adơi ayŏng kâo khăp ơi, ƀing ta dŏ ƀơi lŏn tơnah anai jăng jai đôč. Anai ƀu djơ̆ anih phŭn ta ôh, anăm pơyom ôh anŏ lŏn tơnah. Anăm pơdrŏ ôh kơ prăk kăk, anăm pơdrŏ ôh kơ tơlơi hua adai anai adih. Ơi Adai tuh mơyun ta hiam, ta bơni Ơi Adai, rơ̆ kâo laĭ kâo, rơ̆ kâo bơni Ơi Adai lu wơ̆t. Kâo laĭ nanao, kâo bơni Ơi Adai, kâo rai pơ čar Mi ƀu hmâo anai adih ôh. Ơi Adai brơi kâo sang, Ơi Adai brơi kâo bruă mă, ô, yom pơphan biă mă. Kâo dưi kla kloh sang anai. Kâo dưi kla kloh ƀing adih. Ô, yom pơphan kâo bơni. Kâo ƀu pơmĭn ôh rai čar Mi sem sang dŏ, sem dêh hiam. Samơ̆ kâo sem duah Ơi Adai. Anŭn tơlơi kâo rai čar Mi. Anŭn kâo djă djăp tơlơi kâo ƀuăn mơ̆ng Ơi Adai. Tơdah Ơi Adai ba rao kâo truh čar Mi anai, kâo sem duah ñu, mă bruă kơ ñu. Anŭn kâo dŏ djă pioh run anai. Kâo laĭ pă ayŏng adơi ta anai. Lu pơ čar Mi arăng hmâo wăn ôh kiăng kơ ngă, kiăng kơ sem duah Ơi Adai, arăng sem prăk kăk adih. Samơ̆ kâo bơni Ơi Adai. Mơ̆ng kâo sem duah Ơi Adai, Ơi Adai brơi kâo prăk kăk. Kâo ƀu đaŏ, kơ adih kâo či mơdrŏng. Mơdrŏng lu hloh. Yua hră Ơi Adai ñu laĭ lĕ, hlơi ƀu sem duah Ơi Adai ƀu ƀah sa mơta tơlơi hiam ôh. Amăng hră Tơlơi Adoh Đăp, črăn 34, jơlan 8, 9, 10. Ôkê. Anai kâo kiăng klah čun ƀing ta mông anai. Hlơi pô Ơi Adai hil? Hlơi pô Ơi Adai hil? Tui anŭn tơdah ta Ta ƀu thâo hluh ôh hlơi Ơi Adai hil, ta kơ huĭ hyưt, ta hơdip huĭ hyưt, hơdip rŭng răng, ta laĭ, ơ, kâo anai Ơi Adai hil nanao kâo. Anŭn kâo kiăng klah čun mơ̆ng boh hiăp Ơi Adai. Kâo kiăng ƀing ih pŏk amăng kiăng ƀing ih, pŏk pran jua ƀing ih. Ơ Ama, kâo iâu laĭ brơi ayŏng adơi kâo. Rơkâo Ih pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing gơñu thâo ƀuh tơlơi phrâo hiam Ih. Rơkâo Ih pŏk brơi tơlơi pran jua ƀing ñu thâo hluh tơlơi sĭt Ih Ama. Kâo bơni Ih. Kâo iâu laĭ hăng anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Tui anŭn kâo čang rơmang Ơi Adai pŏk brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta. Kâo čang rơmang Ơi Adai pŏk brơi pran jua ƀing ta kiăng thâo hluh. Tơdah ta ƀu thâo hluh ôh tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist, ta dŏ hơdip amăng tơlơi huĭ hyưt, dŏ hơdip thâo kâo ngă anai, Ơi Adai khăp, Ơi Adai pap, djơ̆ mă, djơ̆ lui, hmâo anŭn ôh, ta khŏm thâo sĭt. Tơlơi Mi ñu laĭ, I am persuaded. Rơ̆ ơi Abraham ñu laĭ, kâo thâo sĭt. Ta khŏm mưn sĭt brơi tơlơi đaŏ jing tơlơi sĭt, ƀu djơ̆ tơlơi đaŏ ta tơlơi đing ôh, ta hmâo đing ôh tơlơi khăp Ơi Adai. Tơdah ta đing tơlơi khăp Ơi Adai, ta đing tơlơi pap Ơi Adai, ta đing tơlơi phrâo hiam Yang Yêsu Krist, năng ai ñu ta aka đaŏ Yêsu ôh. Brơi ta mă tŭ, anŭn kâo kiăng năng boh hiăp kâo jing soh, boh hiăp abih ta jing soh, hră Rôm črăn 3 črăn 4 ñu laĭ: Ơ, brơi Ơi Adai jing sĭt abih bang ană mơnuih jing ƀlŏr soh sel. Tui anŭn yơh ta kơnang amăng hră Ơi Adai. Kâo kiăng đŏk ƀing ta amăng hră Yôhan črăn 3, mơ̆ng črăn 16. Ôkê, kâo đŏk črăn 16. Kâo đŏk Yôhan črăn 3, črăn 36. Črăn 16 ñu laĭ anŭn, yua kơ Ơi Adai khăp biă abih bang mơnuih hlơi đaŏ kơ Yang Yêsu Krist hmâo tơlơi pơklaih, hlơi ƀu đaŏ hmâo tơlơi pơklaih. Kâo đŏk ƀing ta tơ, ta mơ̆ kơnh kâo nao črăn 36 kâo kiăng. Yôhan, kâo bơni Ơi Adai. Kâo anai kâo pioh mơ̆ng iâu laĭ, kâo mưn pran jua kâo kiăng kơ ngă tơlơi anai kơ ƀing ta. Kâo tranh thủ kơnh kâo ƀu kơnh biă kâo nao mă bruă. Tranh thủ thời gian, kâo anai kâo dưh tañ, kâo pioh mơ̆ng iâu laĭ Ơi Adai, kâo hơ̆k mơak, sem duah Ơi Adai mơguah, dưh mơguah, pioh mơ̆ng iâu laĭ, sem duah Ơi Adai. Ô, đŏk hiăp Ơi Adai, đĭ ai, đĭ ai biă, haleluya. Yôhan črăn 3, črăn 36. Kâo đŏk Yôhan črăn 3. Kâo đŏk mơ̆ng črăn 16 hlâo, kơnh ta đŏk črăn 36. Yua kơ Ơi Adai khăp biă mă kơ lŏn tơnah. Ôkê. Ƀu djơ̆ ha čô ih kâo, abih bang mơnuih lŏn tơnah anai. Tơl ñu brơi ană ñu hmâo kơnơ̆ng ha sa čô, kiăng kơ hlơi pô đaŏ kơ ană anŭn, kiăng laĭ ană ñu Yang Yêsu Krist ƀu tŭ tơlơi răm rơngiă ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Tui anŭn yơh, tơdah ta đaŏ laih Yêsu Krist, tơdah ih pơhaih laih Yêsu Krist jing Khua Yang ih, tơdah ih pơhaih laih Yêsu Krist, Yêsu jing Yang Krist, ta tơkeng laih mơ̆ng Ơi Adai. Pơmơdih kâo klah čun. Hmâo tơkeng mơ̆ng Ơi Adai, Ơi Adai ƀu hil ta dơ̆ng tah, ơ ayŏng adơi. Ta ƀu hmâo rơngiă ôh, hlơi kơ đaŏ ană anŭn ƀu răm rơngiă ôh. Tui anŭn ta khŏm đaŏ sĭt tơlơi anai boh hiăp Ơi Adai. Ƀu rơngiă ôh, ƀu hrup tơlơi không có hư không, Yuan laĭ không vô ích, Yuan laĭ ta đaŏ Yêsu Krist, ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, kiăng laĭ bơngăt ta hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Năng ai drơi jăn ta anai, ñu thâo djai brŭ samơ̆ bơngăt ta, ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Laih anŭn ta dưi mưn mơ̆n tơlơi hơdip mơ̆ng bơngăt ta, tơlơi khăp bơngăt hơget lĕ, tơlơi khăp anai, tơlơi hơ̆k mơak, tơlơi rơnŭk rơnua. Lu wơ̆t ta tŏ ayŏng adơi kiăng thâo khăp, yua hơget lĕ ta ƀu thâo hluh ôh Ơi Adai khăp kơ ta. Ta dŏ pơmĭn đôč, lĕ, ơ, kâo anai phe pho đaŏ Ơi Adai hmâo tơlơi tŭ yua. Hmâo ôh, ƀu hmâo tơlơi răm rơngiă đôč ôh. Ta đaŏ kơ Yêsu Krist, ta hmâo tơlơi tŭ yua. Hră Ơi Adai ñu laĭ: Yua kơ Ơi Adai hmâo pơkiaŏ rai ană ñu amăng lŏn tơnah anai, ƀu djơ̆ kiăng phat kơđi lŏn tơnah dơ̆ng ôh. Hu, haleluya. Ta hmư̆ boh hiăp Ơi Adai anai. Brơi ƀing ta hmư̆ tơlơi boh hiăp Ơi Adai kâo đŏk. Yua kơ Ơi Adai hmâo kiaŏ laih ană ñu amăng lŏn tơnah anai. Hlơi ană ñu? Yêsu Krist. Ƀu djơ̆ kiăng phat kơđi kơ lŏn tơnah ôh, Yang Yêsu ñu rai. Kơ ƀu kiăng phat kơđi ƀing ta ôh. Ñu kiăng abih bang mơnuih tŭ mă Yêsu Krist, kiăng hmâo tơlơi pơklaih. Ôkê. Tui anŭn lu wơ̆t ayŏng adơi ta laĭ, ơ, ih ngă djơ̆ Ơi Adai phak ih, arăng tŏ ƀu djơ̆ ôh, ih ngă djơ̆ Ơi Adai mă glaĭ tơlơi pap ñu. Hmâo ôh, Ơi Adai hơget Ơi Adai brơi ƀing ta, Ơi Adai hmâo mă glaĭ ôh. Tơlơi Yuan ñu laĭ the gift and calling of God, tơlơi Mi ñu laĭ without change, without repentance. Amăng hră Rôm črăn 11, 29 kơnh kâo đŏk ƀing ta. Hmư̆ anai. Yua kơ Ơi Adai pơkiaŏ rai laih ană ñu amăng lŏn tơnah anai. Ƀu djơ̆ kiăng phat kơđi kơ lŏn tơnah ôh. Samơ̆ kiăng kơ lŏn tơnah yua mơ̆ng ană anŭn hmâo tơlơi pơklaih. Ơi Adai ĭt rai ană Yang Yêsu Krist. Yêsu ñu laĭ kâo rai mơ̆ng anai ƀu djơ̆ phat kơđi ôh. Kâo rai pha brơi tơlơi pơklaih. Kâo song tơlơi hơdip kâo djai yua kơ ƀing gih. Kiăng kơ pơdah tơlơi khăp Ơi Adai. Anai yơh Ơi Adai pơdah tơlơi khăp kơ ƀing ta. Ñu pơkiaŏ rai ană ñu djai pơhrua yua tơlơi soh ƀing ta. Anŭn bruă Yang Yêsu djai rai. Yêsu ñu laĭ kâo rai ngă tơlơi hơdră Ama kâo. Tơdang Yêsu iâu laĭ pơ đang Getsemane, ñu laĭ: Ơ Ama, tơdah čŏk anai dưi brơi đuaĭ brơi mơ̆ng kâo. Hmâo dưi ôh, hmâo glăn pơ kâo anŭn. Yêsu khŏm djai kah dưi song mă tơlơi hơdip ƀing ta. Tui anŭn Yang Yêsu hmâo djai laih, ƀĕ 2000 thŭn laih. Laih song mă tơlơi hơdip ƀing ta. Tui anŭn yơh ta ƀu mă tŭ ôh tơlơi hiam klă mơ̆ng Yang Yêsu Krist ngă. Ta ƀu đaŏ ôh tơlơi anŭn. Jing ta hơngah lui tơlơi Yang Yêsu hmâo. Ta laĭ, ơ, kâo anai Yêsu phat kơđi yơh kâo kơdih anai. Ơ, kâo anai mơnuih soh. Ta ka đaŏ ôh tơlơi hiam Ơi Adai. Ta dŏ pơyom tơlơi soh ƀing ta. Ta dŏ đaŏ tơlơi soh ƀing ta jing prŏng hloh tơlơi hiam Ơi Adai. Tui anŭn jing ta mưč mač kơ Ơi Adai. Ta mưč mač kơ Yang Yêsu Krist. Tui anŭn Ơi Adai ƀu hơ̆k mơak ôh. Ơi Adai ñu kiăng ƀing ta thâo krăn. Kiăng ƀing ta đaŏ sĭt. Ơi Adai khăp kơ ƀing ta. Yua kơ Ơi Adai khăp ƀing ta ñu brơi ană ñu. Kiăng laĭ ñu brơi ană ñu kiăng phat kơđi ƀing ta. Hmâo ôh. Kiăng rơngai ƀing ta mơ̆ng tơlơi phat kơđi. Anai hră Ơi Adai laĭ đah mơ̆n. Yôhan črăn 3 črăn 7. Yua kơ Ơi Adai hmâo kiaŏ rai ană ñu amăng lŏn tơnah anai. Ôkê. Ƀu djơ̆ kiăng phat kơđi ƀing ta ôh. Samơ̆ kiăng ƀing ta yua mơ̆ng ană ñu anŭn hmâo tơlơi pơklaih. Tơdah hmâo Yang Yêsu Krist ôh ta hmâo tơlơi pơklaih ôh. Tơm bruă hiam ta ngă jing đôč đač đôč. Sôk năk lĕ ƀơi anăp Ơi Adai. Ih ƀuh yơh, samơ̆ ih đaŏ Yêsu Krist anai, ta ƀu hmâo tơlơi huĭ hyưt dơ̆ng tah, ƀu đôč đač ôh. Tơ̆ng tơlơi ta lĕ, hlơi pô đaŏ kơ ană anŭn ƀu hmâo răm rơngiă ôh, samơ̆ hmâo tơlơi hơdip nanao hlŏng lar. Ta hmâo tơlơi pơklaih yơh, ta đaŏ Yêsu Krist. Anăm huĭ hyưt ôh, anăm rŭng răng ôh. Anăm laĭ ôh, arăng hmư̆ arăng laĭ pô phat kơđi pô tô anai, ơ, ih ngă soh Ơi Adai phak ih, hmâo ôh. Hră Ơi Adai ñu mơ̆ laĭ ôh, tơ ih ngă soh Ơi Adai phak ih, hmâo ôh. Hlơi ƀu đaŏ ôh, Ơi Adai či phat kơđi. Hlơi pô đaŏ kơ ană anŭn, ñu ƀu klă kơđi ôh. Samơ̆ hlơi ƀu đaŏ kơ ană anŭn, Ơi Adai phat kơđi kơ ñu laih yơh, yua kơ ñu ƀu đaŏ ôh ană Ơi Adai hmâo kơnơ̆ng ha sa čô. Črăn 14. Hră Ơi Adai laĭ đah mơ̆n hlơi pô đaŏ ôh Yêsu Krist, Ơi Adai phat kơđi yơh, Ơi Adai klă kơđi yơh ñu yơh. Samơ̆ hlơi pô đaŏ, Ơi Adai ƀu phat kơđi ôh, ta rơngai ôh ayŏng adơi. Haleluya. Amăng hră Galati črăn 5 ñu laĭ, brơi ta djă djăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist rơngai. Hơget Yang Krist rơngai? Yang Yêsu Krist djai yua tơlơi soh ƀing ta ƀơi kơyâo bơrkal. Ñu djai kiăng ƀing ta hmâo tơlơi pap mơ̆ng Ơi Adai. Ơ, drah Yêsu rao rơgoh ƀơi tơlơi soh ƀing ta. Yang Yêsu yơh jing nua pô ngă yang dŏ hơdip. Tui anŭn yơh hlơi pô đaŏ Yêsu Krist ta hmâo tŭ mă tơlơi pơklaih nanao hlŏng lar. Ƀu djơ̆ ôh, dŏ ta ngă soh jing ta ƀu hmâo tơlơi pơklaih ôh. Dŏ ta ƀu ngă hiam, kah ta hmâo tơlơi pơklaih. Hră Ơi Adai laĭ đah, kâo pŏk ƀing ta Hêbrơ. Hêbrơ anai. Črăn 9, jơlan 12. Yêsu yua drah ñu pô. Ôkê. Ƀu djơ̆ drah triu, drah rơmô. Ñu mŭt laih amăng anih rơgoh hiam hloh sa wơ̆t djŏp laih. Ƀu yua drah rơbe tơno, laih anŭn drah ană rơmô. Samơ̆ yua drah ñu pô. Kiăng kơ ba rai tơlơi song mă hlŏng lar kơ ƀing hlơi pô đaŏ kơ ñu ƀing ta. Ơ, haleluya. Ƀing ih ƀuh yơh, amăng sang khăn đưm dih, arăng yua drah mĕ, drah be, drah rơmô, samơ̆ tơlơi pap anŭn amăng kơnơ̆ng sa thŭn đôč, rĭm thŭn ngă nanao anai yơh, kiăng kơ hmâo tơlơi pap Ơi Adai. Samơ̆ Yêsu ñu laĭ ƀu yua drah be, ƀu yua drah rơmô, yua drah ñu pô. Jing ñu tuh pơ anih rơgoh anŭn, ƀing yang ƀing ta dưi hmâo tơlơi pap nanao hlŏng lar. Haleluya. Tơlơi pơklaih ta, kiăng hmâo tơlơi song mă hlŏng lar, tơlơi pơklaih ta, Yang Yêsu song mă sa wơ̆t djŏp laih, hlŏng lar hmâo tơlơi dưi. Drah Yêsu hmâo tơlơi dưi pap brơi ƀing ta. Drah ñu dưi rao rơgoh ƀing ta. Drah Yêsu jing mơyang rao rơgoh tơlơi soh ƀing ta. Ơ ayŏng adơi, brơi ƀing ta hơ̆k mơak tơlơi anai. Brơi laĭ bơni Ơi Adai, yua kơ drah ană ih Yêsu Krist. Tui anŭn ră anai ih ƀu hil dơ̆ng tah kơ kâo. Ră anai ih ƀu phat kơđi dơ̆ng tah kơ kâo. Tơdah ih phat kơđi kâo, ih phat kơđi ană bă ih. Anŭn ta dưi laĭ. Ta nao pơ anăp Ơi Adai, ơ Ama, kâo bơni kơ ih. Ană ih Yêsu Krist, ih ĭt ană Yêsu Krist. Yua ih khăp kơ kâo, ih brơi ih ană Yêsu Krist. Ih brơi Yêsu Krist ƀu djơ̆ kơnơ̆ng rai lŏn tơnah, ƀiădah djai song mă tơlơi soh kâo. Kiăng kâo hmâo tơlơi pơklaih nanao hlŏng lar. Tơlơi song mă drah Yêsu Krist tŭ hmâo yă, arăng laĭ Yuan ñu laĭ tŭ yua nanao hlŏng lar. Kâo đŏk glaĭ dơ̆ng, ñu mŭt laih amăng sang anih rơgoh hiam hloh, ƀu yua drah rơbe tơno, laih anŭn ƀu yua drah ană rơmô, samơ̆ yua drah ñu pô, kiăng ba rai tơlơi song mă hlŏng lar kơ ƀing ta. Haleluya. Biă mă ƀing ta hơ̆k mơak ta đŏk tơlơi anai. Kâo rĭm wơ̆t kâo đŏk tơlơi anai. Ơ Ama, kâo bơni kơ ih. Ơ Ama, Ơi Adai, kâo bơni kơ ih. Yua tơlơi pơklaih ih, tơlơi ih brơi kơ kâo jing tơlơi pơklaih hlŏng lar. Tui anŭn yơh ta năng glaĭ dơ̆ng. Kâo wơ̆t glaĭ amăng hră Yôhan črăn 3 jơlan 16, črăn 36. Yôhan črăn 3 jơlan 36. Anai, hră ih boh hiăp Ơi Adai anai, ƀu djơ̆ boh hiăp kâo pô ôh. Ơ, brơi ayŏng adơi ta djă djăp anai. Hlơi pô đaŏ kơ ană, kiăng laĭ hlơi pô đaŏ kơ Yêsu, ôkê. Ñu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar, ôkê. Hlơi pô đaŏ kơ Yêsu hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ƀu djơ̆ hlơi črang nao jơnum, hlơi črang nao hrăm adoh, hlơi črang iâu laĭ, ôkê, hlơi pô đaŏ kơ Yêsu. Djơ̆ mơ̆n ta ƀu nao jơnum, djơ̆ mơ̆n ta ƀu hrăm adoh, djơ̆ mơ̆n ta ƀu iâu laĭ. Hmâo ôh, ih ñu phŭn ñu anai, hlơi pô đaŏ. Kâo đŏk tiếp dơ̆ng, hlơi pô ƀu đaŏ ôh kơ ană, kiăng laĭ hlơi ƀu đaŏ ôh kơ Yang Yêsu, ñu ƀu dưi ƀuh tơlơi hơdip. Ñu ƀu dưi ƀuh ôh tơlơi hơdip, samơ̆ tơlơi Ơi Adai hil ăt dŏ ƀơi ñu nanao. Ih ƀuh yơh. Ta ƀu kơnang ôh bruă hiam ta dưi hmâo pơklaih. Ta ƀu kơnang ôh tơlơi tơjơnum ta nao pơklaih. Ta ƀu kơnang ôh sang Ơi Adai dưi brơi ta pơklaih. Ƀu hmâo anăn hlơi kơ gŭ lŏn tơnah anai či brơi ta hmâo tơlơi pơklaih ôh. Kơnơ̆ng anăn Yêsu Krist. Kơnơ̆ng kơ Yêsu Krist đôč brơi ta pơklaih. Amăng hră Bruă Mơnuă črăn 4, črăn 12. Anai hră Ơi Adai laĭ đah bĕ, samơ̆ hlơi ƀu đaŏ ôh kơ Ană anŭn, hlơi ƀu đaŏ ôh kơ Yêsu Krist, ñu ƀu ƀuh tơlơi hơdip ôh, samơ̆ tơlơi hil Ơi Adai dŏ nanao amăng ñu. Ih kiăng Ơi Adai hil ih? Ta ƀu kiăng ôh Ơi Adai hil ta. Hiư̆m lĕ ta ngă lĕ? Ta bơni hơơč Ơi Adai. Ta đaŏ kơ Yêsu Krist, ta pơhaih mơ̆ng bah Yêsu Krist jing Khua Yang ta. Ta đaŏ mơ̆ng pran jua Ơi Adai hmâo hơdip tơlơi mơnuih djai. Anŭn ta hmâo tơlơi pơklaih. Anŭn ta hmâo tơlơi hơ̆k mơak. Ta ƀu kiăng Ơi Adai hil ta. Brơi ta đaŏ bĕ Ơi Adai pap laih tơlơi soh ta. Ơi Adai pap laih tơlơi soh ta. Kâo đŏk dơ̆ng amăng hră Rôm črăn 5, črăn 8 lĕ, črăn 9 lĕ đah. Ơ ayŏng adơi met wa kâo. Brơi ƀing ta djă djăp tơlơi anăm brơi yang sat pơblŏr ƀing ta ôh. Ôkê. Samơ̆ Ơi Adai pơrơdah tơlơi khăp ñu kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt jing mơnuih soh, Krist hmâo djai hrua kơ ƀing ta laih. Yang Krist hmâo djai hrua kơ ƀing ta. Ñu djai pơplih kơ ƀing, biă mă ñu ta hmâo tơlơi tŭ mă tơlơi djai. Samơ̆ yua kơ Ơi Adai khăp ƀing ta, Ơi Adai brơi Ană ñu, kiăng ƀing ta thâo krăn Ơi Adai hmâo hil ƀing ta. Ơi Adai rơnŏm glaĭ laih ƀing ta yua kơ Ană Yang Yêsu Krist. Tui anŭn brơi ƀing ta rơnŏm glaĭ hăng Ơi Adai ră anai. Brơi ƀing ta mă tŭ bĕ tơlơi hơ̆k mơak. Brơi ƀing ta mă tŭ bĕ drah Yêsu Krist. Brơi ƀing ta hơ̆k mơak bĕ glaĭ pơ Ơi Adai. Kiăng laĭ đưm ta rơngot, ta huĭ hyưt Ơi Adai. Ră anai ta hơ̆k mơak bĕ hăng Ơi Adai. Yua kơ Ơi Adai rơnŏm laih hăng ta. Ră anai ta hră Rôm črăn 5, črăn 8 laih. Samơ̆ Ơi Adai pơrơdah tơlơi ñu khăp kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta ăt jing mơnuih soh. Ƀu djơ̆ ƀing ta mơnuih hiam ôh. Ơi Adai dah. Ƀu hmâo sa čô mơnuih hiam. Hră Ơi Adai ñu laĭ, yua kơ lŏn tơnah hiam biă mă, tui anŭn yơh Ơi Adai khŏm brơi Ană ñu Yang Yêsu Krist rai ƀing ta. Hmâo hră Ơi Adai ñu laĭ đah mă, amăng hră Yôhan črăn 3, črăn 16, yua kơ Ơi Adai khăp kơ abih bang ta. Tơlơi anŭn Ơi Adai pơrơdah tơlơi khăp ñu lĕ. Tơdang ƀing ta jing mơnuih soh, ƀu djơ̆, ƀu kŏn ta hiam kah. Lĕ ih ƀu phaih ôh tơlơi soh ih, arăng pơtô kơ ta pơ sang Ơi Adai. Ih ƀu phaih ôh, Ơi Adai hil ih. Ih ƀu phaih ôh tơlơi soh. Hmâo ôh. Mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist, ih hmâo laih tơlơi pap. Mơ̆ng ih mă tŭ Yêsu Krist, ta hmâo laih tơlơi hơdip. Tơlơi phat kơđi ƀu lŏm kơ ta, tơlơi phat kơđi lŏm kơ ƀing mơnuih hơngah lĕ Yang Yêsu Krist. Hơngah lĕ ƀu đaŏ ôh Yang Yêsu Krist. Tui anŭn yơh, brơi ƀing ta thâo hluh tơlơi anai. Brơi ƀing ta djă djăp tơlơi anai. Kâo bơni Ơi Adai, mơ̆ng Ơi Adai laĭ mơ̆ng kâo, ơ Nô, ih djă djăp bĕ hơget tơlơi Yang Krist hmâo rơngai. Hơget Yang Krist rơngai kâo mơ̆ng tơlơi soh, rơngai kâo mơ̆ng tơlơi rin ƀun, rơngai kâo mơ̆ng tơlơi tơnap tap, rơngai mơ̆ng tơlơi rơngot hning. Tơlơi tơnap hơget lĕ? Pơmĭn tơ tơlơi pơmĭn anŭn ta tơnap tap. Ta pơmĭn tơ Yang Bơngăt Hiam ta beh bai. Wơ̆t tơdah ta ƀu hmâo ană tơ mơ̆n, ta dŏ hơ̆k mơak. Anŭn jing ta đaŏ Ơi Adai. Yua Ơi Adai khăp kơ ta hloh kơ ta khăp ta pô. Tui anŭn ta ƀu huĭ ôh, kâo čang lĕ mơ̆ng kâo tơnap tap dŏ čar Mi, năng ai ƀing gih ƀu tui anŭn kâo ră ruai anai. Kâo ƀu hmâo sơwă ôh anai. Kâo ƀu hmâo ană ƀơ̆ng ôh. Mơ̆ng kâo tơnap tap, kâo bơni hơơč Ơi Adai, kâo kŏm mơ̆ng huă, kâo laĭ ơ Ama bơni kơ ih. Yua hơget lĕ, Ơi Adai prŏng hloh tơlơi tơnap tap kâo, Ơi Adai prŏng hloh kơ tơlơi rơngot hning kâo, Ơi Adai prŏng hloh. Đưm hlâo kâo hơdip amăng tơlơi rơngot hning. Mơ̆ng kâo đưm ƀing kâo tĭng ta lĕ hmâo, Yuan ñu laĭ thất tình, Yuan ñu laĭ thất tình, jing ñu hmâo tơlơi kah dua amĭ kâo lĕ, dua amĭ ră anai mơ̆ng mơ̆ lui. Ô, lu tơlơi rơngot hning anai adih. Ô, hơdip amăng tơlơi rơngot hning, dŭm thŭn yang sat ka krăn, kâo ƀu thâo hluh. Mơ̆ng kâo thâo krăn Yêsu Krist, lơ 27 blan 10. Abih bang tơlơi rơngot hning kâo abih. Kâo bơni Ơi Adai. Kâo bơni Ơi Adai ră anai, kâo ƀu kiăng hơdip ôh amăng tơlơi rơngot hning. Kâo ƀu kiăng hơdip ôh amăng tơlơi ñu arăng tăm taih ta, čô ƀuh ta, ô, tự ti mặc cảm Yuan ñu laĭ. Kâo hơdip amăng lu sui thŭn biă mă. Anŭn kơ mơ̆ng 2000 lĕ, kâo laĭ mơ̆ng thŭn 2000 truh kơ 2010, mơ̆, 10 thŭn. Bơni Ơi Adai, Ơi Adai hmâo rơngai kâo laih. Kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai hmâo pơklaih kâo laih. Anŭn kâo kiăng klah čun kơ ƀing ta, brơi ta hluh, brơi ta djă djăp. Tơdah ta ƀu djăp ôh tơlơi Yang Krist hmâo rơngai ta. Yang Krist pap laih tơlơi soh ƀing ta. Ơi Adai pap laih tơlơi soh ƀing ta lĕ, ô, Ơi Adai čang rơmang ih pap kâo, ta ka đaŏ ôh tơlơi pap Ơi Adai. Ta ka đaŏ ôh tơlơi hiam klă Ơi Adai. Tui anŭn mơ̆ng anai kâo čang rơmang ƀing ta mă tŭ tơlơi anai. Mă tŭ pơhiăp Ơi Adai, djă djăp pơhiăp Ơi Adai, samơ̆ Ơi Adai pơrơdah tơlơi khăp ñu kơ ƀing ta, tơdang ƀing ta jing mơnuih soh, ƀu djơ̆ tơdang ƀing ta jing mơnuih hiam ôh. Brơi ƀing ta djă djăp anai, ƀu djơ̆ tơdang ƀing ta jing mơnuih hiam ôh. Hrup tơlơi ta mơnuih ia. Tơdah ta rơgoh ia kiăng mơnuih ia. Mơ̆ng ta grĭ grañ anŭn ta mơnuih ia. Ta pŏk ia, ta mă ia ƀu rao rơgoh. Mơ̆ng ta mơnuih soh anŭn ta nao pơ Yang Yêsu, drah Yêsu rao rơgoh ƀing ta. Ƀing ta ƀuh yơh. Tui anŭn brơi ta djă djăp anai. Hlơi hloh kơ anŭn dơ̆ng ƀing ta dưi, ƀing ta hmâo tơlơi yap tơpă laih hăng drah ñu, hăng drah laih, drah Yang Yêsu Krist. Laih anŭn yua kơ ñu mơ̆n ƀing ta klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Ô, haleluya. Ơi Adai pơklaih laih ta mơ̆ng tơlơi hil. Ta laĭ, ơ, kâo čang rơmang Ơi Adai pap brơi kâo. Hơget ta laĭ anŭn? Ta ƀu đaŏ ôh tơlơi pap Ơi Adai. Ta dŏ đaŏ ôh tơlơi Ơi Adai hil ƀing ta. Anŭn yơh, tui anŭn Ơi Adai ƀu mơak ôh. Ta dŏ pơdơ̆ng lăng Ơi Adai. Tơlơi pơmĭn ta rơnŭn ta pơdơ̆ng hăng Ơi Adai. Ta dŏ phat kơđi hăng Ơi Adai. Tui anŭn Ơi Adai kiăng ta rơnŭm glaĭ Ơi Adai. Ơi Adai kiăng ta tŭ ư tơlơi khăp Ơi Adai, tŭ ư tơlơi pap Ơi Adai kơ ƀing ta. Tơdah ih mă tŭ tơlơi anai kâo đaŏ sĭt tơlơi hơ̆k mơak Ơi Adai, tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai či truh amăng pran jua ih, či truh amăng tơlơi pơmĭn ih. Kâo đŏk tơlơi tơ̆ng hră Ơi Adai laĭ đah bơ, hlơi hloh kơ anŭn dơ̆ng, ƀing ta hmâo tơlơi yap tơpă laih hăng drah Yang Yêsu Krist, kiăng laĭ drah Ñu, laih anŭn yua kơ Ñu mơ̆n ƀing ta či klaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Ƀu djơ̆ yua bruă hiam ƀing ta, ƀu djơ̆ yua kơ kâo tong ten pioh čan pluh anai adih ôh Ơi Adai pơklaih, ta pơklaih mơ̆ng tơlơi Ơi Adai hil. Yua dah ƀing ta đaŏ kơ Yêsu Krist. Tơ̆ng tơlơi hră Yôhan črăn 3, črăn 36 laĭ đah mơ̆, hlơi pô đaŏ ôh kơ ană, tơlơi hil Ơi Adai dŏ nanao ñu, tơlơi phat kơđi Ơi Adai dŏ nanao ñu. Hră Yôhan črăn 3, tơlơi ta đŏk đah mơ̆, mơ̆ng năm črăn 17, 18. Laih črăn 36. Laih dơ̆ng kâo či đŏk ƀing ta sa jơlan dơ̆ng, ƀing ta či ƀuh. Ta đaŏ Ơi Adai laih, tơlơi pap Ơi Adai dŏ nanao ƀing ta, tơlơi khăp Ơi Adai dŏ amăng ƀing ta. Tui anŭn ta hơ̆k mơak, rĭm hrơi, kâo dưi mơguah, ơ Ama kâo bơni Ih, tơlơi khăp tơlơi pap Ih kơ kâo. Ơ, kâo ƀu lăp ôh mă tŭ tơlơi pap Ih, samơ̆ bơni kơ Ih, ơ Ama. Ih brơi Ană Ih Yang Yêsu Krist djai hrua yua kâo. Ơ, kâo bơni kơ Ih Yêsu Krist. Ih tuh drah čah asar ƀơi kơyâo bơrkal, pap brơi tơlơi soh kâo. Ơ, kâo bơni Ih Ama, ră anai Ih ƀu hil kâo tah, Ih khăp kơ kâo. Anŭn tơlơi iâu laĭ ta rĭm hrơi. Ơi Adai hơ̆k mơak biă mă tơdang ta iâu laĭ anŭn. Kâo bơni Ih Ama. Anŭn hră Ơi Adai ñu laĭ amăng abih bang brơi ta bơni Ơi Adai. Ta ƀu thâo bơni Ơi Adai, jing ta aka đaŏ ôh Ơi Adai. Ta pơmĭn ta đaŏ Ơi Adai, ta pơmĭn ta nao jơnum ta đaŏ Ơi Adai. Samơ̆ pran jua ta dŏ ataih. Ơi Adai laĭ ƀing gih kơkuh pơpŭ kâo ƀơi ƀuai, ƀơi bah đơi, bah jơlah đơi. Samơ̆ pran jua ƀing gih dŏ ataih mơ̆ng kâo. Ih ƀu đaŏ ôh tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Tơlơi pơhiăp Ơi Adai anai jing tur tơlơi đaŏ ƀing ta. Ta đaŏ kơ tơlơi ană mơnuih, lu hloh kơ tơlơi đaŏ Ơi Adai. Jing ta aka đaŏ ôh Yang Yêsu bruă Ơi Adai ngă. Kâo đŏk tơlơi dơ̆ng, jơlan 9 hloh kơ anŭn dơ̆ng, mơ̆ng Ñu mơ̆n ta hmâo tơlơi yap tơpă hăng drah Ñu, laih anŭn yua kơ Ñu mơ̆n ƀing ta klaih tơlơi hil Ơi Adai. Yua kơ tơdang ƀing ta ăt jing iăt hăng Ơi Adai, tơlơi djai Ană Ñu hmâo rơnŏm glaĭ laih hăng ƀing ta. Hloh kơ anŭn dơ̆ng, giŏng kơ tơlơi rơnŏm glaĭ laih, ƀing ta či hmâo tơlơi pơklaih yua mơ̆ng tơlơi hơdip Ñu. Haleluya. Ơi Adai rơnŏm glaĭ laih hăng ƀing ta. Brơi ƀing ta rơnŏm glaĭ Ơi Adai. Kâo pŏk brơi amăng hră 2 Kôrintô črăn, 2 Kôrintô črăn 5, jơlan 19 laĭ tui anai. 2 Kôrintô črăn 5, 2 Kôrintô jơlan 19 laĭ tui anai. 18 laĭ tui anai. Ôkê. Anŭn jing Ơi Adai hmâo dŏ laih amăng Krist pơsir glaĭ lŏn tơnah hăng Ñu pô, ƀu yap tơlơi soh kiăng kơhma̱l ƀing gơñu, laih anŭn jao kơ gơmơi tơlơi pơtô tơlơi rơnŏm. Tui anŭn, gơmơi jing pô pơala kơ Yang Krist, Ơi Adai, gơmơi pơđur kwưh kơ ƀing gih. Amăng anăn Yang Krist gơmơi kwưh ƀing gih, brơi ƀing gih rơnŏm glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Anai Pôl ñu laĭ, ñu laĭ brơi ƀing ta. Gơmơi thâo Ơi Adai pap brơi laih, gơmơi thâo Ơi Adai pap brơi tơlơi soh gơmơi. Samơ̆ gơmơi kiăng ƀing gih thâo hluh, brơi ƀing ta rơnŏm glaĭ bĕ hăng Ơi Adai. Kiăng laĭ ƀing ta tŭ ư bĕ tơlơi pap Ơi Adai. Tŭ ư bĕ tơlơi khăp Ơi Adai. Ta anăm hngah lơi ôh tơlơi pap, tơlơi khăp Ơi Adai. Anăm hngah lơi ôh tơlơi pap Ơi Adai. Tơdah ta hngah lơi tơlơi khăp tơlơi pap Ơi Adai, ta hngah lơi Ơi Adai. Yua Ơi Adai jing tơlơi khăp. Ƀing ta ƀuh yơh. Tơlơi hil Ơi Adai mơ̆ lơ̆m kơ ta tah. Kâo đŏk amăng hră pô laĭ laih hlâo, hră Êsai. Êsai črăn, ơ, Yang Hiam djru kâo. Êsai 45, 54. Êsai 54, 54. Êsai 54. Êsai 54. Êsai 54. Êsai 54, jơlan 9 čih tui anai. Anai jing tơlơi ƀuăn hlâo kơ Yang Yêsu Krist djai. Amăng Êsai anai 700, ƀĕ 700 thŭn hlâo kơ Yang Yêsu Krist djai. Anai Yang Yêsu tơlơi ƀuăn Ơi Adai laĭ: Gah kơ kâo, tơlơi anai ăt kar hăng ia lip amăng rơnŭk Nôê. Kar hăng kâo hmâo ƀuăn mơ̆ng, kâo hmâo ƀuăn rơ̆ng laih, ia lip amăng rơnŭk Nôê ƀu či lip lŏn tơnah dơ̆ng tah. Anŭn yơh tơdang laĭ kơ ia lip Nôê, ia lip Nôê kiăng laĭ kơ Ơi Adai pơrai lơi lŏn tơnah. Kơnơ̆ng Nôê hăng abih bang sang anŏ ñu păn čô đôč hơdip. Abih bang djai abih. Tui anŭn giŏng kơ Nôê biă đơi mơ̆ng kơmbăn anŭn, Nôê ngă tơlơi, laĭ čuh tơlơi ngă yang pioh kơ Ơi Adai. Ơi Adai ƀu hu kơ tơlơi Nôê ngă anŭn. Ơi Adai ƀuăn laĭ mơ̆ng hrơi anai kâo ƀu lip dơ̆ng tah lŏn tơnah. Amăng hră, kâo đaŏ amăng hră Phŭn Dơ̆ng črăn 9. Kâo ƀu pơrai tơ lŏn tơnah hăng ia dơ̆ng tah. Tui anŭn ñu, anai Yang Yêsu ñu laĭ, boh hiăp Ơi Adai čih kơ ta. Ăt kơ anŭn mơ̆n, kâo ƀu hrup mơ̆ng tơlơi kâo hmâo ƀuăn laih, ia lip lŏn tơnah dơ̆ng tah. Tui anŭn, Ơi Adai ƀuăn hăng ta kar kaĭ mơ̆n. Tui anŭn kâo ăt ƀuăn mơ̆n. Kâo ƀu či hil kơ ih, laih anŭn kŏn či pơkơhma̱l ih dơ̆ng lơi. Ô, haleluya. Ơi Adai ƀu hil tah ta. Ơi Adai ƀu hil, ƀu rơ̆t kơ ƀing ta tah. Yua hơget ta pơmĭn Ơi Adai hil ƀing ta? Yua ta ka thâo hluh ôh tơlơi pap Ơi Adai. Yua ka thâo krăn ôh tơlơi pap Ơi Adai. Tui anŭn ră anai kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pŏk blang ƀơi pran jua ƀing ih. Brơi ƀing ih mă tŭ tơlơi khăp Ơi Adai, mă tŭ tơlơi pap Ơi Adai. Brơi ta rơnŏm glaĭ hăng Ơi Adai, hră Ơi Adai pơtô tơ̆ng glaĭ. Tơdah ta ƀu rơnŏm Ơi Adai, ta jing iăt hăng Ơi Adai. Ih ƀu jing kiăng kiăng ôh iăt rŏh hăng Ơi Adai. Kơnh kâo či đŏk amăng hră Hêbrơ črăn 10, sat ƀai biă mă ta jing iăt Ơi Adai. Anŭn wơ̆t kơ, ôkê. Wơ̆t tơdah čư̆ čan tơglưh pơčah, laih anŭn bul čư̆ rơngiă hĭ thĕng, samơ̆ tơlơi khăp hlŏng lar kâo ƀu đuaĭ hĭ mơ̆ng ih ôh. Laih anŭn kă kơnol pơgop rơnŭk rơnua kâo hăng lŏn tơnah ƀu plih ôh. Haleluya. Yêhôwa pô khăp kơ ih pơhiăp laih tui anŭn. Ô, ih hmư̆ pơhiăp Ơi Adai anai. Amăng črăn 10 ñu laĭ: Wơ̆t tơdah čư̆ čan glưh, hă? Glưh čah. Laih anŭn bul čư̆ rơngiă hĭ thĕng. Samơ̆ tơlơi khăp hlŏng lar kâo ƀu đuaĭ hĭ mơ̆ng ih ôh. Tơlơi khăp Ơi Adai ƀu đuaĭ mơ̆ng ta ôh, ayŏng adơi. Tơlơi khăp Ơi Adai anŭn dŏ nanao amăng ta. Tui anŭn brơi ta bơni Ơi Adai. Ơ Ama, kâo bơni ih tơlơi khăp ih dŏ nanao hlŏng lar. Kâo anŭn ta biă mă ih ta laĭ. Laih anŭn kơnol tơlơi kă kơnol tơlơi pơgop phrâo anai. Yêsu ñu dơ̆ng mă čŏk anai tơlơi pơgop phrâo hăng drah kâo. Tơlơi pơgop hmâo tơlơi pap. Rĭm wơ̆t kơ ngă tơlơi anai, hơdơr tơlơi kâo, hơdơr tơlơi Yang Yêsu Krist tuh drah čah asar ƀơi kyâo ƀơi ka, ƀu djơ̆ hơdơr tơlơi soh ta ôh. Yahweh pô jing pap, pô tơlơi khăp pap kơ ih pơhiăp laih tui anai. Ơi Adai pơhiăp laih kơ ƀing ta tui anai. Tơdah ta ƀu đaŏ pơhiăp Ơi Adai, ta či ƀu đaŏ pơhiăp anăn mơnuih. Tui anŭn brơi ƀing ta dŭm tơlơi kâo klah čun anai, ƀu djơ̆ boh hiăp kâo, kâo ƀu thâo, kâo bơni Ơi Adai, Ơi Adai pơtô kâo. 30 thŭn anai Ơi Adai pơtô, kâo klah čun kơ ayŏng adơi ƀing ta, kâo kiăng ƀing ta thâo mưn, kâo mưn laih tơlơi rơngai. Kâo mưn laih tơlơi rơnŭk rơnua Ơi Adai. Kâo thâo krăn laih tơlơi khăp Ơi Adai, thâo krăn laih tơlơi pap Ơi Adai. Samơ̆ kâo kiăng ƀing ta thâo krăn kâo mơ̆n. Anŭn kâo klah čun anai. Ƀu hmâo hlơi pah prăk kơ kâo, Ơi Adai pah prăk kơ kâo. Ih thâo mơ̆n anai lu, kâo lu wơ̆t ƀing Yuan kiăng kâo ngă mục sư ñu, wơ̆t ƀing Mi rai kiăng kâo ngă mục sư ñu. Ñu laĭ Mi kla prăk, kâo laĭ bơni Ơi Adai. Ơi Adai iâu ruah kâo jing mục sư ôh, iâu ruah kâo ră ruai tơlơi phrâo hiam. Kâo thâo Ơi Adai pơhiăp hăng kâo, Ơi Adai pơtô kâo. Tui anŭn brơi ta mă tŭ ayŏng adơi. Anăm pơdơ̆ng ôh tơlơi khăp pap Ơi Adai. Kâo đŏk amăng hră Hêbrơ črăn 10. Ƀing ih či ƀuh, tơm ƀing hlơi pô ƀu mă tŭ ôh tơlơi khăp Ơi Adai, jing iăt rŏh Ơi Adai, jing ñu ta jing pơdơ̆ng hăng Ơi Adai. Ƀing ta ƀu kiăng ôh jing pơdơ̆ng lăng Ơi Adai. Hră Hêbrơ črăn 10 jơlan, kâo đŏk mơ̆ng jơlan 29 čih tui anai. Hơget tơlơi phat kơđi kơtang hloh kơ ƀing pơmĭn či lăp truh kơ pô juă lin laih ană Ơi Adai. Tơdah ƀing ta hơget lĕ tơlơi či truh kơ ƀing juă lin ană Ơi Adai. Hlơi ƀing juă lin ană Ơi Adai? Ƀing brưh mưč kơ drah Yêsu Krist. Ƀing brưh mưč kơ tơlơi hiam klă Ơi Adai. Mưč mač drah tơlơi kơnol pơgop. Tơlơi mưč mač drah Yang Yêsu Krist tơlơi pơgop phrâo. Ôkê. Jing drah hmâo pơrơgoh hiam ƀing ta laih. Laih anŭn brưh mah Yang Bơngăt Hiam tơlơi pap, tơlơi pap. Ta brưh mah Yang Bơngăt Hiam. Tơdah ƀing ta ƀu tŭ ôh, tŭ ư ôh drah Yêsu Krist. Ƀu ta ƀu đaŏ ôh tơlơi pap Ơi Adai. Anai boh hiăp Ơi Adai, ƀu djơ̆ kâo hĭ čeh mơ̆ ôh. Ƀu djơ̆ kâo hĭ wai mơ̆ ôh. Anai ôh, nô jet, dei jet, ayŏng jet. Hyu laĭ mơ̆ hră Ơi Adai hmâo čih ôh ta. Anai, Hêbrơ, črăn 10, črăn 28, kâo đŏk tơdơ̆ng. Hơget tơlơi phat kơđi kơtang hloh kơ ƀing gih pơmĭn či lăp truh kơ hlơi juă lin laih ană Ơi Adai. Hlơi hơget lĕ tơlơi či truh kơ ƀing juă lin ană Ơi Adai. Ƀing mưč mač drah Yang Yêsu Krist tơlơi pơgop phrâo. Jing drah hmâo rơgoh hiam ƀing ta laih. Laih anŭn brưh mah Yang Bơngăt Hiam tơlơi pap. Ƀing ta ih pơmĭn hmâo tơlơi pap, ƀu hmâo tơlơi pap ôh. Tơdah ƀing ta ƀu tŭ, tơdah ƀu đaŏ ôh tơlơi hil Ơi Adai dŏ nanao hăng ta. Yua kơ ƀing ta thâo krăn laih, pô laĭ tui anai, kâo či rŭ kơnua. Ô, kâo či rŭ kơnua. Hlơi laĭ anai, Ơi Adai pô laĭ. Kâo či phat kơđi. Ô, huĭ hyưt biă mă tơlơi anai. Laih anŭn ñu laĭ dơ̆ng, Khua Yang či phat kơđi kơ ƀing ană plei pla ñu. Jing sa tơlơi huĭ biă mă yơh. Lĕ amăng tơngan Ơi Adai dŏ hơdip. Kiăng laĭ lĕ amăng tơlơi Ơi Adai phat kơđi ta huĭ hyưt biă mă ayŏng adơi. Ô, ayŏng adơi kâo čang rơmang mơ̆ng anai. Ih mă tŭ. Ih đaŏ kơ drah Yêsu Krist. Ih mă tŭ tơlơi phrâo hiam anai. Ih laĭ hiư̆m lĕ ta mă tŭ. Ô, Ơi Adai kâo đaŏ. Ih yap kâo tơpă. Yua mơ̆ng drah Ih Yêsu Krist. Ô, Khua Yang Yêsu kâo bơni drah Ih. Ih rao rơgoh tơlơi hơdip kâo. Rao rơgoh tơlơi soh kâo. Anŭn ta bơni kơ Ñu. Anŭn jing ta hơ̆k mơak kơ Ơi Adai. Tơdah ta ƀu ngă ôh anŭn, ta brưh mưč kơ Ơi Adai. Ta brưh mah Ơi Adai. Ta juă lin Ơi Adai. Hơget lĕ tơlơi phat kơđi ta lĕ. Ô, sat ƀai biă mă. Ta ƀu kiăng Ơi Adai phat kơđi mơ̆ng ta ôh. Huĭ hyưt biă mă. Tơdang tơdah Ơi Adai phat kơđi čar Sôđôm Gômôrơ lĕ apui ƀơ̆ng abih. Gơ̆ apui mơ̆ng Ơi Adai dêh čuh. Tơdang Ơi Adai phat kơđi čar Kanaan gơ̆ lĕ, Ơi Adai djai lĕ abih tơm ƀing čar Kanaan, ƀing sat ƀai. Tui anŭn tơlơi hră Ơi Adai čih pioh kiăng tơlơi hrăm ƀing ta. Tơdang ƀing Israel ƀu đaŏ ôh kơ Ơi Adai dưi ba nao amăng čar Israel, ƀing ñu djai abih amăng trŭn har. Kơnơ̆ng kơ 20 thŭn gah gŭ đôč, dưi mŭt nao čar Kanaan. Ơi Adai ƀuăn. Ƀing ta ƀuh. Tơlơi anŭn čih pioh ƀing ta, amăng hră Rôm črăn 15, črăn 4 čih, abih bang tơlơi čih kiăng tơlơi hrăm kơ ƀing ta. Kiăng ƀing ta ƀu ngă tui ôh dơ̆m ơi adon ƀing ta, dơ̆m ơi, dơ̆m ƀing Israel, dơ̆m ƀing ană plei pla Ơi Adai đưm hlâo adih. Kiăng ƀing ta ƀu ngă tơ hrăm kar anŭn ôh. Samơ̆ kiăng ƀing ta hmâo tơlơi pơklaih. Kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hiam klă. Kiăng ƀing ta hmâo tơlơi mơyŭn. Anŭn Yang Yêsu Krist djai, jing kiăng ƀing ta hmâo tơlơi hơdip, tơlơi hơdip beh bai. Yêsu laĭ kâo rai brơi ƀing gih tơlơi hơdip beh bai. Tơlơi hơ̆k, bŏ blai hơ̆k mơak, bŏ blai tơlơi rơnŭk rơnua, bŏ blai tơlơi khăp, bŏ blai tơlơi pap, bŏ blai tơlơi thâo pap tơdruă. Bŏ blai tơlơi mơyŭn hiam, anŭn Yang Yêsu Krist ñu djai. Song mă ƀing ta, kiăng ƀing ta dưi yap ană Ơi Adai, kiăng ƀing ta dưi yap tơpă, yua mơ̆ng drah ñu, hloh kơ anŭn dơ̆ng, yua mơ̆ng drah Yêsu Krist yơh ta hmâo tơlơi pap. Tơdang ƀing ta mơnuih soh, Ơi Adai ĭt ƀing ta, ƀu djơ̆ mơ̆ng ƀing ta hiam ôh, tui anŭn brơi ƀing ta hngah lĕ, glŏm lĕ tơlơi hiam ta pô, glŏm lĕ tơlơi hiam, ta luă gŭ ta pô mơnăp Ơi Adai, mă tŭ tơlơi hiam klă Ơi Adai, anŭn yom hloh. Ơi Adai kiăng ta glŏm lĕ tơlơi sat ƀing ta, mă tŭ tơlơi hiam Ơi Adai, glŏm lĕ tơlơi hiam ƀing ta, mă tŭ tơlơi pap Ơi Adai, anŭn Ơi Adai kiăng ta đaŏ kơ ñu, phŭn ñu anŭn. Anŭn kâo čang rơmang Yang Bơngăt Hiam ƀing ta pŏk plang brơi tơlơi pơmĭn ƀing ta. Laih anŭn djă kjăp kơ tơlơi pơhiăp Ơi Adai. Ih hmư̆ nao hmư̆ rai tơlơi anai. Anăm lu wơ̆t YouTube kâo pơtô, anăm hăt hmư̆ tơlơi, hmư̆ tŭk hmư̆ lu hmâo ôh. Ih hmư̆ pơhiăp Ơi Adai, hmư̆ nao hmư̆ rai, čan čan. Ih thâo mơ̆n anai một câu Kinh Thánh đôč Yuan lĕ, sa câu gốc đôč. Jơlan phŭn đôč kâo sui gơ̆m ñu anai tơm thŭn. Anai 1 thŭn, anai 2 thŭn, anai 3 thŭn. Một câu đôč. Yua anŭn kâo bơni Ơi Adai, kâo klah čun, kâo hmâo yua nôt, yua hơget ôh, kâo pŏk mơ̆ng pơhiăp Ơi Adai. Yua hơget pơhiăp Ơi Adai dŏ amăng kâo laih. Pơhiăp Ơi Adai, kâo pla pơhiăp Ơi Adai amăng pran jua. Pơtao Dawid ñu laĭ, kâo pla pơhiăp Ơi Adai amăng pran jua kâo, kiăng kâo ƀu ngă soh hăng Ơi Adai. Tui anŭn brơi ta pla pơhiăp Ơi Adai rĭm hrơi. Amen. Kâo čang rơmang ƀing ih hmư̆ rĭm hrơi, ih hmâo mông hmư̆ yơh. Hmư̆ nao dơ̆m tơlơi kâo klah čun, anai pơhiăp Ơi Adai soh. Dơ̆m tơlơi kâo klah čun anai pơhiăp Ơi Adai, ƀu djơ̆ pơkâo pô. Čang rơmang Yang Bơngăt Hiam pŏk tơlơi pơmĭn ƀing ih. Amen. Ơi Adai tuh tơlơi mơyŭn hiam ih, thim ih kâo bơni kơ ƀing gih mơ̆n, hmâo pran jua sem duah tơlơi sĭt, bơni kơ ih pran jua, hmâo pran jua hmư̆ tơlơi phrâo hiam anai. Laih anŭn ih klah čun, laih anŭn ih chia sẻ hăng ayŏng adơi pơkŏn kah hmư̆ ôh, laih kah đăng ký, đăng ký ôh. Kâo amra či hmâo, kâo đaŏ sĭt Ơi Adai či brơi kâo tañ, Ơi Adai či brơi kâo, kâo ƀu mă bruă 6 hrơi dơ̆ng tah. Kâo či mă bruă năng ai ñu, mă bruă Ơi Adai abih mông. Tơdah djơ̆ mông hơdră Ơi Adai hiam klă, kâo ƀu mă bruă lu tah, tui anŭn kâo či ngă lu kơ tơlơi YouTube. Ră anai kâo mă bruă 6 hrơi. Lu biă mă ayŏng adơi, anŭn čang rơmang Ơi Adai thim tơlơi mơyŭn hiam ƀing ih. Amen. Haleluya.